Tere keda pärastlõuna jätku. Mind on palutud siis juhtima paneeli suveräänsuse koostöö Euroopa elustiil, kus me räägime globaliseerumisest. Kas selles keskkonnas on võimalik säilitada demokraatlikud alused ja milline globaalses maailmas on rahvuslik identiteet. Ja meil on selles paneelis kolm väga, väga lugupeetavat, väga põnevat esinejat. Urmas Reinsalu, Eesti Vabariigi justiitsminister, siis kõneleb meile Soome kirjanike filosofia Jari Olavi Enruut. Ja kolmandaks osaliseks on meil Leedu Seimi liige Leedust, Mantas Sadomeenas. Ja alustaksin esimesena Urmasega. Urmas on üks legendaarsemaid IRL-i liikmeid, ma arvan, tänasel päeval on mitut puhku olnud minister ja peab seda ametit ka täna.